Genesis te saile Adam aru Eve bi Isor para tu tai duijon ke muribole dibo nimite bana nohoi to. Manu khan para tu koi, Isor tu sob tu jana Isor ase, tu tai tu sin te giri jabo koina, Adam tu sin te giri jabo koina jani jani kile banaise? Nohoi to. Isor para tu ketia bi tai ke sin te muri jabo nimite, giri jabo nimite tai ke bana nai. Hoile bi Isor para choice dia de. Tai para hi choice koribo, choice tu koribo najana nimite hi pap tu ahi ase. Praise the Lord. Etu nimite apni laga life te bi choice koribo nimite Isor para rakhi di ase. Bhal rasta ase, biya rasta ase, kuntu hoile apni choose koribole mon ase, etu apni laga hath te ase. Bishi manu biya rasta te berai thakibo, nisha pani khai kena club te alag alag rasta te berai thakibo, mota maiki biya biya mota maiki pai jabo, aru Isor para etu ami nimite choose kori di kena kile rakhi dise ho? Isor para kile ami laga mota tu enika hoise dise ho? Bishi manu enika koi. Apni nijor para bhal rasta ja nai, nijor para etu choose korise, last te apni Isor ke blame kore lo. Etu enika nohoi, Isor para apni ke already choose koribole apni ke di kena ase. Bhal biya. Etu nimite apni ke, apni bhal biya apni janibo pare. Hoile bi apni biya jani jani kena tate hi thaki jabole mon. Tate para ulabo napare. Apni nijor para jana ase, etu biya ase. Etu para moi laga life te biya kuri ase. Etu para ami laga family te biya ani ase. Jani ase hoile bi kile etu overcome koribo napare? Word najana ase. Etu nimite Isor laga ichha te berabole tu word nathakile tu ketia bi berabo napare.